นี่เหรอเอ็ดเด็ดสิกจะอะไรแบบครั้งนี้เอ็ดเด็ดเราเป็นลงเล่ว่าลงเล่เวทเด็ดตาดูทิกมุนิตเวทเด็ดตาดูทิกอันนี้นนท์itu mahมุนิตแค่1951 หุ่นแค่88%นั่นแค่44%แล้วแค่ BJP คอนเกรสตุ่มsi klaim ke chok che posi la puson itum pan na pivira na tu pon rong bang ke pan pe wang ba lo hala tum pan pe wang long nang ne pulo hala tum pan long le ra pinang ne pula sakori ta pinang ne puli sikhidur long ke tok sita lang litum ke la sikhidur lam ta troi tu the det lo an ke ilitum karbi la pe ing long ara tum pan ka pivira kam si alang litum klaim bom lo la so lam ke ilitum rat atum non ke chini lo rong be theta la si vir vedet nang ye pot si non ke thur pak lo ha rong pe theta aja ha tung ke hala ruling party atom phan angnu ke pudun dedet le hala hem su nang pi pu penang nang cancel pi ji pulai hu ke binong ke election hot ke son ning ke kartang alo ke lo teng ke atima lai hu ki pi ke alang litum le na pi li de lage government na scheme le lage alang litum le rem thu de sita ni litum sita lage pi thu bom yi gen te la si ni litum si lai hui a scheme da non ki pipo la posi muni da tu mo phita ni li tu malong ke wang sangrang re de dia phan alang li tum ta ni tu malong nanga chingki cha than pe me bom lo non ke lo pu yo la si ni tum chini lo Karbi Anglong lo pen NC Hills ta ni tum si election ke hai vek po APHLC tum si la si ni li ka choning ni kang tung BJP ba Congress to man ke alang ni tu hai he ke si biduk nang delu thang bak be angge ala tung ke hai he PC aku hai he man akimi si klemi pulella ta son ka preke te tanung ke hai ta hai he an ke det karbiara inglong ara tum han ka pivir ya kam si claim tu rong apot alang litum non APHL sialong si nang dun tu et nang ji pu si ne litum ke alang litum phan kaperi thulu hello la pen pini amei ta nitum theklong lo pini amei ateng ke la ke nilip constituency MSC constituency nilip la ateng ke nilitum si ta ka hai thor ye APHLC ke